Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli óre. Endilla alti falti hotá hín fúnile de asé, pressure bari zagói, biccác goró billah. Pressure bari zagói. Media zennúa icára diya, íba Borma zubanor media tú de asé, media wala iye, wozir hoódde, Wenji mane wozir, ítare buzá lodde, Borma hókumotor wozir íte. Kiyór wozir yián to hono clear no goré. Te Wenji hoi dile, accá, Wenji mane wozir. Íbare sual gorédde, hoódde Rohingya hoódde, Rohingya ókkolor dawa óilde, Rohingya hoódde híba Bormar maze uggúa thañí lumiyo engori tará dawa gorér. Yiánor mutalek tuñí ki hoó? En kusol goijjé, óito juab dedde. Hoódde añárar decór maze añára thaime thaime edukun sai goijjí de, éçe yó hono Rohingya hoi leká nai. Baade añárar koumor de asé, bungor maze Rohingya hoódde íba hono mikká nai, Rohingya koum éçe decór maze nai uddúa. Hoódde edukun sai goijjí de éçe, íte cón dóri hoór, oto cón, eto tarikor maze goijjí, oto cón, oto cónor maze goijjí, yá uddúa hoódde Bangladeshi hoiyóre, Bengali hoiyóre asé de hoódde. Hottór misá hotá só. Accá, tui Bangladeshi hoódde tuáñra edukun sai goijjé de, tui tarik hoódde íba loi, yá de Bangladesh no bano uddúa. Yá de Pakistan amol accíl de. Yá de Bangladesh no bano uddúa. Buijjó né? Foila sual, foila misá hotá yá. Buijjó né? Íte hoódde. Yar baade, accá, tui de Rohingya hoi nai buli hoór. Añí uttú uttú sobut diyé dile házar házar sobut ókkol asé. Maincé to Maputing, ami to Maputing, Tongu Cók de maze Rohingya lumiyo hoi leká asé. Ebbe beci dure no zaiyó. Daw Aung San Suu Kyi'r party maze, mani, NLD hókumotor party maze accíl de añárar eçe group maze asé añárar murubbi Doctor Abdur Rahman sábor baf Abdul Aziz Sodor, Sodor Aung San Suu Kyi'r partyr uggúa member, Democracy Party, buijjó né? Yián maze uddúa Aung San Suu Kyi sign goijjé Rohingya hoiyóre íbar, yián maze Rohingya sign, añáttu asé, añí nize dim, buijjó né? Tóile añí ekkán diyan, yiántu diyan tinan sobut ókkol diya, Myanmar Citizenship Act, yiánor maze leká asé só. Myanmar crime hoódde yiánor maze manúic 4 lak óite 5 lak foijjonto manúic asé de éçe, beci bák de asé, ailla asé ciyadde zailla, ham gorí ítara há. Éçe de asé manúic mani beci bák, 75 ရာခိုင်နှုန်း mani 75 percent foijjonto manúic accíl de hín asé Rohingya, Rohingya lumiyo hoódde íba, Rohingya hoódde íba. Éçe aró oinno manúic minority ókkol accíl, Mok accíl, Sangmo accíl, Mong accíl, Kamme hoódde, Murung accíl, ítara yó hoódde tainor, lekin ítara lunizu, lumiyazu accíl de íba honnúa, 75 ရာခိုင်နှုန်း 75 percent accíl de íba Rohingya lumiyo, Rohingya hoódde íba, buijjó né? Ítara Islam dórmo mane. Buijjó né? Ar uitara ziín ar oinno asé, Yakkain, Daina, Mung, Kamme ítara de asé, Buddho báca mane de koum. Buijjó né? Te iín zaga hínor maze accíl. Buijjó né? Tóile eçe só onora leikké de, Myanmar Citizenship hoódde bouk íba. Buijjó né? Borma hókumot to uggúa táke, bosór bosór dekun sai gorí ore, kula tama gora, kula tama, ere asé uggúa diya fore. Buijjó né? Hár decór kanun endilla. Duniyar maze zeddún dec asé, kula tamagar andare. Buijjó né? Bosóror maze ekbar óiye hodún, moijje hodún, decór maze hodún koum asé, hodún manúic asé, hon koume ki dórmo mane, bekkún citizenship íbar maze leká. Buijjó né? Tóile íba hókumottú uggúa táke, kula tamagar maze uggúa diya fore. Buijjó né? Tóile Myanmar Citizenship íbar maze, attu ekku maze leikké de só. Buijjó né? Rohingya lumiyo ítara 75 percent foijjonto, Maungdaw, Butidong, Rasidong maze ítara táke, ítara añár decór uggúa thañí de lumiyo, ítara ailla de zailla ham gorí há, Islam dórmo mane, en gorí leikké de, citizenship kitab íbar maze asé. Tóile iín hono Rohingya leikké de no, iín ódde tará leikké de, íte aijja aiyóre misá hotá hoódde. Añára etobar, eto tarikor maze de asé, dekun sai goijjé de éçe, Rohingya hoi no accíl, Rohingya hoódde íba añárar bungor bútore no, íba añárar koum no, íba e decór maze no accíl, hín de asé Bangladeshi, Bengali hoódde, Bangladeshi no bano uddúa. Ítarar hotá hín gom gorí fúno. Toi fura Rohingya koumore hoitám saidde bazi ókkol. Rohingya koumore Rohingya hoiyóre military hókumote no manibo. Moge no manibo. Fotí din hoide hotá eneri. Buijjó né? Rohingyattu Rohingyar zomin zeén gorí fare eén gorí hásil gorí luwa foribó. Ar noóile, zan di óileó ítarar dóilla dhend hók óiye bana foribó. Diyan to ekkán, yá to añára e dec hók óiye, tarár foti táikko añára, tará to alek gorí no. Añára hók tuwai di, ziyán hári loi dhahaiti ókkole misá hotá hoiye añárar loi, buijjó né? Añárar zulum goijjé. Hók yián añára wafes goijjí. Zodi ítara no dóre óile añárattu mari fari, mori fari, zeéngorí añárattu íta dec yián añárattu hásil gora foribó. Yián añárar Rohingya dec. Arakan hoó de íba lofzó uddá Arobittú aiccé de, Islam dórmottú aiccé de. Mogottú Arakan Marakan nái, kessú nái. Mog hoi accíl de age, yá kaim kaim kessú nái, tani loi zargói de ítara. Dá buijjó né? Fottí din hoité hotá yián, Rohingya ókkol to iín buzíyore, wallahi lazim, hoité hoité de asé, ar hoité mone no hoór. Tar baade koumor bútore de asé, divide goríya beci, fasad goríya beci, forok gorí diya beci, juri diya nái. Buijjó né? Te iín zará buzó, zaráttu Arkanor zobinor zorurot óiye, zaráttu Arkanor zobinor maze ar bad zaiyóre din Islamore tuço goitté mone hoór. Ó báiyain, añárattu Allah taala nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ei zaliminore fiçiyóre hók luwa foribó, fiçiyóre añárattu azadi luwa foribó. Yián sára ar kessú no óibo, honókiye kessú gorí no dibo. Ar murubbi ókkole ze torika goríbo, hobe, hobe, híkka hín juwab no dibo, no fúinno. Ítara ehón decor maze no zaibo, ítara fuaine no zaibo, tará no zaibo, ítara bar kúle de sare loi giyói. Ítarar hotá añárattu luwa fore de yián, loi no, luwa no fore de yián, uikká lati tin no mari, uikká dur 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 mikká félai raikké, hínor juwab diya no fore, buijjó né? Rohingya óile, zattú Arkanor zomin lager, zattú Arkanor zominor hók lager, zattú gulamittú azadi óite mone hoór, ítarattu ei zaliminor mukabela gora foribó, bas eddur. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.